Ni'n parhau i ddarllen llyfr Gary Tryfan yn erbyn Dominws Gama, penod 5, colli rownd eto. Ar y draffordd yr eithon nhw nôl i'r brifddinas, a hynny mewn byr amser ac mewn distawrwydd ar hyd y daith, pob un yn magu feddyliau hun. Roedd meddyliau Alec i'w gweld yn glir yn ei wyneb wrth iddo blygu uwchben yr olwyn, a barnu wrth fel yr ysgyrnygau ddanedd ar y traffig a wibiau i'w cyfarfod. Byr iawn fyddai dyfodol Dominws Gama a phoenus fyddai ymadawiad pe cael llanc ei ddwylo arno ar ôl i'r archleidr chwarae tric mor frwnt arnyn nhw. Fflachau lyged wrth iddo feddwl beth fuasai wedi digwydd iddyn nhw petai nhw wedi oedi am ychydig o eiliadau'n hwy cyn dianc trwy ddrws y bwthyn. Ceisiodd yfalu sut gariadur oedd y Gama a beth oedd gwreiddyn yr atgasedd a ddangosau tuag at Gary. Yna'n sydyn, chwalodd y gwg o'i wedd a daeth ebwch o chwerthin o'i geg wrth iddo gofio'i hun yn hanner redeg a hanner hedfan i frigyn y goeden o dan rym y gwynt o'r ffrwydrad. Erbyn meddwl, o'r oedden nhw'n tri yn hynod o lwcus eu bod wedi dod o gornel mor gyfyng heb ddim ond man sgriffiadau. Gyda'i llygad wedi cau yr eisteddau Elen wrth ei ochr, rhag ofyn iddo ddigwydd taflu olwg arni a gweld y cynnwrf oedd yn ei mynwes. Iddi wneud ei gorau i'w thywelu, yr oedd ei chalon yn taro fel gordd o dan ei bron, nawr bod y perygl heibio. Trwy drigaredd fe allodd gadwi dychryn o dan reolaeth ar y pryd, fel na welodd yr un o'r ddau arall gymaint oedd y braw a gafodd. Wedi'r cwbl fod trosodd, a hithau'n gorfod eistedd yn llonydd yn y car, roedd hi anosaf i guddio'r panig. Yr un peth oedd yn sicr bellach oedd nad cellwair a wnair Gama wrth fygwth ei bywyd, yr oedd hi mewn perygl am ei heinioes. Hyn oedd yn siŵr, mor afriel y swnio'r geiriau. Mwyn cael syniad o'i meddwl, dechreuodd lunio esgus i'w roi i'w mam am iddi gyrraedd adref a hithau wedi ffonio i ddweud wrth honno y byddai oddi cartref am rai dyddiau. Ond cysurau ei hun fod ei mam fel hithau erbyn hyn wedi arfer a chyfnewidiadau sydyn yn ei cynlluniau. Nid gwaith oriau cyson oedd bod yn ysgrifenyddes i Gary Tryfan. Yn wir, yr unig beth cyson yn ei gwaith oedd y cyffro parhaus a'i cylchynau. Wrth agor drws y swyddfa yn y bore, ni wyddai beth fydda'n ei haros y diwrnod hwnnw, ond gallai fod yn siŵr na fyddai'r un awr ohono'n un ddiflas. O ran hynny, tra byddai Alec o gwmpas, prin y cael neb syrffed ar unrhyw waith, pa mor undonog bynnag a fyddai. Swatiodd yn ei sedd peryglus, neu beidio, neu hi ddim ildio'i lle i neb arall. Dyfalu am y Gama wnaeth Tryfan hefyd, a'i un person ydoedd, neu gwmni o ddrwg gweithredwyr, a allai un dyn gynllwynio'r holl droseddau a fewnforio cyffuriau i ladrata cyfrinachau oddi ar y naill wlad i'w gwerthu'r llall. Os mae un dyn yn roedd Dominws Gama, yna yr oedd yn anhygoel o wybodus yn ogystal a bod yn eithriadol o feiddgar. Wrth gwrs, roedd ganddo ei ddynion a reini mewn llawer gwlad, ond hyd yn oed wedyn anodd credu bod y fath amrywiaeth o gynllwynion yn cael ei nyddu mewn un benglog. Y farn gyffredin oedd mae grŵp o droseddwyr yn cydweithredu o dan yr un enw oedd y Gama. Hynny, tueddai Tryfan i feddwl mai un dyn oedd wrthi, a hynny'n fwy na dim oherwydd yr elyniaeth bersonol a ddangosodd tuag at y detectif. Fe wyddai, mae fel gelyn y cyfrifyd ef gan bob lleidr a drwgweithredwr y gelwyd arno i'w herlyd a'i dal, ond fe a'r Gama mor bell a'i herio i frwydr, ei wahodd i geisio ei ddal. Roedd yn union fel petai torri'r gyfraith yn fath o gêm i'w chwarae rhyngdyn nhw'n dau. Hyd yma, ei fod wedi gallu rwystro'r Gama rhag cyflawni fwriad ar rai troeon, nid oedd Ronin yn nes at ei adnabod, heb sôn am ei gorneli, a bellach, yr oedd yn amlwg nad gêm fach ddiniwed oedd hi, ond brwydr hyd at ladd. Trap yw difan nhw i tri oedd y ffrwydriad yn y bwthyn, heb unrhyw amheuaeth, ac fe fu'r cnaf yn ddigon hirben i fygwth Elen o bawb gan wybod y buasai'n llesteirio symudiadau'r ddau ddyn trwy wneud hynny. Oedd, meddyliodd Tryfan,
gan grench yn ei ddanedd. Roedd rhaid dal y gwalch y tro hyn, costied a gostio, ond roedd rhaid gofalu nad Elen a fyddai'n talu'r gost. Ydy goriad y swyddfa gen ti, Gary? Deffrodd y detectif o'i synfyfyrio i weld fod y car wedi aros yn ei gynefin o flaen y drws. Aeth allan yn ffrwcslyd a dilynodd y ddau arall ef, yn dal yn dawedog. Y mae swyddfa Gary Tryfan ar ail lawr o'r adeilad wedi mynd trwy'r drws o'r stryd am ei passage ac yna res o risiau gweddol serth yn arwain i'r swyddfa uwchben. Bydd Elen yn ei stafell yn gwybod pa un o'r ddau i'w ddisgwyl yn ôl sŵn ei draed ar y grisiau. Pan glyw i glep ar y drws y stryd ac yna dwrw fel taran ar y grisiau, bydd yn gwybod fod Alec wedi cyrraedd. Y tro yma, safodd Tryfan yn y passage a'i freichau'r led i'w hatal. Safwch, meddai'n dawel, gan godi drwyn fel betheiad. Arhosodd y ddau. Persawr, meddai Gary. Un dierth. A drud, ychwanegodd yr eneth yn ffroen i'r awyr. Aroswch lle rydych chi, meddai Alec, gan fynd heibio iddyn nhw ac i fyny'r grisiau. Agorodd drws y stafell Elen a roi'r golau ymlaen. Gwnaeth yr un peth yn y swyddfa fawr ac yna daeth yn ôl i ben y grisiau. Mae'r lle ma'n drewi o glasent, meddai, fel tasai'r MW a'r WI wedi bod yn cynnal eu cyfarfodydd blynyddol yma. Aeth y ddau fyny ato gan sniffian i weld pa mor wir oedd ei disgrifiad. Un fenyw yn defnyddio gormod o bersawr neu ddwy yn defnyddio'r un math, meddai Elen. Ond mi oedd y drws wedi gloi, protestiodd Alec. Fedrai'r un ddynes na dyn ddod ma o gwbl. Nag y ti yw'r unig un sy'n gallu agor cloion, ti'n gwybod, meddai Tryfan. Cofia taw yn erbyn y gama ni'n gweithio. Y gama? Dwi ti'n meddwl mae merch ydi hwnnw, fachgen? Meddai Alec yn edrych fel petai rhywun wedi daro. Pwy a wyr, atebodd Gary. Wyr neb ddim i sicrwydd am y creadur. Dewch i ni gael clywed beth sydd ar tap i ddeud, Elen. Aeth yr eneth ati i weithio recordydd oedd yn codi ar dap unrhyw neges a ddeiau ar y ffôn tra bydden nhw i ffwrdd o'r swyddfa. Safodd y ddau arall yn ei gwylio. Na, meddai Alec, fedrai ddim llancu'r syniad mae dynes ydy Dominws Gama. Mae'n haws gen i gredu mae dyn fi o yma a'i fod o wedi chwistrellu'r sent mae'n neud ni feddwl mae dynes oedd o. Mae hynny hefyd yn un o driciau'r cnaf, cytunodd Tryfan. Dyma ni, mae'r tap yn redeg nawr, meddai Elen. Ar hynny, llanwyd y lle a chwerthin gwatwarus. Beth yd y ben di'r het wirion, ynodd Alec, gan droi ati hi'n syn. Nag e fi, o'r tap mewn dod, meddai hithe, mor syn y gyntaf. Ta pwy oedd pia'r persawr, menyw oedd pia'r llais na, sdim dawt. Roedd hi'n iawn. Llais dynes oedd y chwerthin, y tu hwnt i bob amheuaeth, a chwerthin creulon oedd yn llawn o wawd a dirmig. O, mam fach, mae'n well da fi'r bachan blewog hwnnw ddododd ei law dros o wyneb un a hon, meddai Elen ac arswyd lond ei llais. Cai ei che ci, cyn i mi dafu'r contrapsiwn trwy'r ffenest na, meddai Alec. Gorffennodd y chwerthin, ond cyn i Elen ddiffodd y peiriant, dywedodd Tryfan wrthi am adael iddo redeg i'w derfyn, rhag gofyn fod arno neges arall. Ond troi'n ddistaw o wnaeth y recordydd, a'r tri'n edrych arno'n ddisgwylgar. Ydy e'n bosib taw gweithio i'r gama oedd y fenyw hyn, gofnodd Elen. Ie, mae'n mwy na thebyg. Mae da fe lun gweithio iddo, cytunodd Gary. Mi ydyn ni wedi rhoi rai ohonyn nhw yn y Caich Canaries, broliodd Alec. Oes ddim modd gwneud i'r reini dweud pwy yw e, gofnodd yr eneth. Ysgwyd ei ben a wnaeth y detectif. Does yr un ohonyn nhw'n gwybod pwy yw e, meddai. A taswn nhw'n gwybod, chaich chi mohonyn nhw i ddweud? Maen nhw ormod o'i ofne. Daeth clic o'r peiriant yn dangos fod y tap wedi dod i'w derfyn, a throdd Elen y trydan i ffwrdd. Gad i mi gael golwg ar y caset na cyw, meddai Alec. Tynnodd hithau'r tap o'r recordydd a'i daflu iddo. Aha, nid un o'n rai ni ydi o, meddai. A mae hynny'n golygu y mae'r chwerthin dwl na fod wedi recordio arno fo cyn iddo fo ddwad ma. Ond ble mae'n caset ni, holodd Elen. Maen nhw wedi mynd â hwnnw, dyn nhw. A'r neges oedd arno, meddai Tryfan. Ffoniwch yr ysbyty, Elen, rhag ofyn ei bod nhw wedi anfon rhyw wybodaeth am Samuel Pearce cyn i ni gyrraedd. Aeth Elen ati i alw'r meddyg yn Abertawe, ac wedi iddi gael gafel ynddo,
roedd y derbynydd y detectif. Trwy hwnnw cafodd wybod fod y claf wedi ystwyrian ychydig a bod posibilrwydd iddo ddod ato ei hun cyn y bore. Gan ei fod yn awyddus i fod yno pan ddigwyddau hyn, yn y gobaith o gael rhyw wybodaeth ganddo am yr hyn a ddigwyddodd yn y bwthyn, trefnodd Tryfan i aros wrth law yn yr ysbyty. Wedi iddo roi'r derbynydd o'i law, gofynodd i Elen am fenthyg ei char. Wrth gwrs, Mr Tryfan, mae'r MG at eich gwasanaeth chi bob amser. Diolch, Elen. Dewch chi ag at ddrws y ffrynt? Beth, nawr, oedd yr eneth. Os gwelwch chi'n dda, fe a fi nôl ar unwaith, rhag ofyn taw dim ond am ychydig o funudau a daw ato'i hun. Cyn gynteg a'i bod hi wedi mynd, trodd y detectif ar ei ffrind. Cliw, Alec, meddai, rwy am i ti gadw goleg ar Elen. Mae mewn peryg, mae anau ofn. Nodiodd Alec. Mi oeddwn i'n meddwl mai dyna oedd yn dy gorddi di, meddai. Cera hi adre a gwna unrhyw stori a fynot i Mrs Parry i ti gael aros yno dros nos. Fe allu ti gysgu ar y soffa yn y stafell ffrynt a dy bistol wrth ochr, gofala. Wyt ti'n meddwl na fydd hi ddim yn saff hyd yn oed yn ei chartre, holodd y llanc, braidd yn amheus. Fydd hi ddim yn saff yn unman nes bydd llygad yr haul yn saff neu'n dwylo ni gwboi. Paid ei gollwng odolwg am foment, cofia. Mae'r gama'n gwybod os caiff e Elen i'w ddwylo a bydd e wedi clymu dy ddwylo di a nwylo unne. Cyn i Alec ddweud dim, daeth yr eneth yn ôl yn wen i gyd. Cychwyn ar y cynnig cyntaf, meddai gyda balchder. Pryd gwelwn ni'n gilydd nesaf, oedd Alec wrth weld ei ffrind yn codi mor rysiog. Di'n awyr. Falle byddai'n ôl cyn y bore, mae'n dibynnu beth ddigwyddydd. Fe allwn ni ffonio at ein gilydd unrhyw amser. Cododd ei law a mynd, gan adl y ddau yn edrych ar ei gilydd fel dau blentyn am ddifad. Wyddys ti beddedodd o wrtho i pan oedd e ti'n moyn y car? Mae da fi syniad go dda. Dweud wrtho ti am gadw llygad arna i rhag ofn i'r gam a fy lladdu. Neu dy gipio di, a hynny'n y nos fel yn y dydd. Sut soffa ydi honno sy'n parlwr ti chi? Fe dim rhaid i ti gysgu'n y parlwr, felly di gael fy ngwely i ac fe a fi at mam, meddai hi. Gai wir? Os ti be? Wyt ti'n werth y byd, ond fe ddwedwn ni wrth dy fam di, dyna'r cwestiwn. Gwnodd Elen arno wrth ei weld yn crafu ben coch cyrliog yn ei benbleth. Gad hynny hefyd i mi, meddai. Fe feddyliau am stori cyn byddwn ni'n wedi cyrraedd y tŷ. Yn ei falchder, cyfeilodd amdani a dechreuodd ganu hen ffefryn. Mae'n nghariad i'n Fenws, mae'n nghariad i'n fain. Cliw, meddai Elen, a'i wthio i ffwrdd ar ganol ei ganu. Beth yn union mae'r Fenws na'n ei olygu? Edrychodd yn Alec yn hirt arni. Paid â dweud na chlywys ti rioed am yr hen ddiwies Rufeinig, Venus, diwies serch, hogan. Fe o'n i hynny'r twpsyn, ond nid Fenws yw'r enw Cymraeg am Venus. O leiaf, nid yma blaned Venus. Gwener, maen nhw'n galw honno yn Gymraeg. Argol ganan, meddai Alec, a gollwng ei hun i'r gader a'i geg yn agored gan syndod. Be sy'n bod yn y tŷ, bychan? Holodd hithe. Huw Joes, Ned. Wyt ti'n gweld? Gweld beth? Plas Gwener ydy enw'r plas yr ath y ferch na iddo. Gwener ydy enw'r seren, yn saff yn y ser, meddai Samuel Pearce. Hynny ydy, mae darlun yn saff ym Mhlas Gwener. Cipiodd hitha'r geiriau o'i geg. Siw gallwn ni gael gafal ar Mr Tryfan? Dere, bant hynny, fe allwn ni ddalan y car mawr cyn bydd e hanner ffordd yno. Neidiodd y llanc ar ei drad, a gorodd drod y ddesg a rhoi dyrniad o ergydion yn ei boced. Be ti'n moyn ar eina? Dam ddiffyn di, siwgr, meddai. Ar dy feic, boio. Roedden nhw wedi gyrru trwy strydoedd y brif ddinas am tua 10 munud cyn i Elen sylweddoli beth oedd yn digwydd. Hei, ble ti'n mynd, bachan? Nag e hewl Abertawe yw hon? Nid i Abertawe ar ôl gar i ni mynd, Del. I ble de? I Blas Gwener, ar ôl llygad yr hael, siwr iawn, tyfodd Alec, a gwasgu'r sbardun nes bod y Maserati'n llamu gan chwyrnu fel llew reibus.